kau tinggalkan sehat-sehat juga semuanya ya. Selamat jalanlah dari kami keluarga Idomu Pasaribu dari Bansel. Selamat jalan Tuhan bodohku. Tayang bidang ibadah bodoh. Saat mau ditangani Tuhan ini bodoh. Saya makura, saya matutu salam Tuhan kepadamu tujuan ni adon. Saya boleh masih tunggu-tungguan na bodoh. Dia kayak anak kamu nang dia kaburumu nang disudi keluargamu. Selamat jalan malam bodohku. Sampai bertemu di hari yang indah di Yerusalem baru nang bodoh talenta. Tuhan Yesus memberkatimu. Iyo tutu inang. Selamat jalan Mario inang. Tujuanon ibudimu. Tujudiaka pinokpar na tinggalanmu. Si marwani Tuhan saya marda. Saya sada marwani na sida yakam aka idakon so ngamipe hata nacepek nagoy terpasang hatau siya nau parumain sian karibamu ba Tuhan Yesus mana memberkati. Selamat jalan marihoday no. Ito sikok mapariban. Oh Allah. Amerika kita. Pariban namin aswin. Ya, doon di akaidakku kami dari keluarga tulangmu, keluarga Opung Kristian Pasaribu. Ya, jadi aku mewakili sebagai guru bapak paling besar ini adong gatini keras bunga sian hami mangurupihamu dang godang dosoti las rohamu macalui. Jadi Tuhan memberkati kalian semua. Allah, mauli ate mapariban. Allah. Marga harun weng. Jadi songoni mak molo tututur hula-hula nami di haroro munai man no pasatamu aka tauni nadinggani ate aka raja nami dosa maroha di susude hula-hula nami mulai satoro sa ukicang mulai sa kicang sa utoro ate dosa maroha di siate anom mate di na pasu-pasui jadi songoni mak dihamuna do akutan nami natutuan nami ada orang sulat juto kami ulon nami Ona kana ingat siya dos ni rohanami do parbona pasugit. Alana memang marpiga-piga hali hami tu bona pasugit iba ni kumamarulaon tarsongonod do pihak ni na tua-tua. Alai ipe mangidopan ni rok kami siya kamuna dongat sautan nami. Boha par pihak ni na tua nami on. Nga uli idok rohamuna partuloma tula-ula nami Pasaribu. Dang dope, halakian naman ni kopi mak. Alo, buha tong mardos roha do hula-hulay Pasaribu. Jumulo masak sa natutuan ni hutan na sa dong akuta. Roha mo, dong akuta nami. Dong akuta nami. Alo. Gabi masalah horas. Kupara kana tabiasa kana taulahod dison. Kulo berpiak nanya tasongonom mah. Alai kulo siap kami kana tutuan ni huta. Dos do tuh namang dia pura suhu. Bolo ngados rohamuna siya namuna pura suhu ton mereka siya mata. Songoni do raja ni hula muna. Bar bolo tum. So dia mados ni roh dia muna. Alayang orang biasa kena tahu dah. Di sopot tahun. Tersongoni mah biasa anak kabar piakna. Alayang jangan orang mangalus ni roha. Songoni mah bolo siya natutu ni utama lihat. Gabi pasar tami tutulang nami Pasaribu hula-hula nami. Jadi mau lihat mah di natutu sautan nami.
Molungo la sorania kana tuturo ko sauta. Malo hafi takula hula. Ipalo susuru hami rapusaru. Stilu pinori do hami. Gabe jala oras. Pasatan partikenon. Tutulang nami habiah sinaga. Ngasada hatamu do tulangi pasaribu. Gabe ma jala horas. Jadi somani ma. Etor tapajong-jong mamuse. Jong-jong mahita. Tarsongonom ma tabait teknis na. Molo na membuat tuan ni godang, malang tuan ni ulaon, sedaya dohita. Namar hula-hula buru. Bopian non, di panortoron, di na mga liat manang mangodas-odasin na 2 tahun, tabayan na muse teknis na dabapada. Jadi gabi majalah horas dia soni ma di hela nami, asa pasahak mazoon, debat jarta tupar musik tak. Tapuk naik batu ujung. Jadi gawe majalah horas dihamuna pada nami. Gabe mang gabi. Dinoko pasahat kami, debat nami tuhamuna. Taulama raja nami pada nami songon nidok no puta na barjolo. Ni apeo sige mai tudor pinisobo dang pola behamu manisi ala nung atakasa muna. Gabe hora samang gabi. Dinaw pasat kami debatir nami perhitian nami mai martangiang to mata na martua debata asang kiat horasa muna mangulahon ulaw muna disi horasani mangulahon ulaw nami dison ima hatana pada nami. Gabe hora samang gabi. Ope dihamuna pada nami. Gabe mang gabi. Naing ulaunon namin panortoron songon na pasangapon na dua-dua dainang nahuhalongi hamion. Adorang so manortor hami raja nami. Asang giat mamasumasu amata na martua di bata tuhami akatinading ni dainangon. Gabi. Terlumuwi ma tu pinoparna anak parumain buru hela do aqua paupu alu damang majo tua mata nomor 2 debata. Gabe mang gabi. Mau lihat di pada nami alang dia luluh damang tua mata nomor 2 debata. Ope pada nami namang ulaw kabatakot dohami di bagasan partikianon asang giat totong diajari kami ditituroi aka oputta na uparjuloi terlubuwi ma oputta mula jadi na bulon alu damang ma toputta mula jadi na bulon mula ni habatahon ni. Mau lihat di pada nami. Gabi. Dia dulu ko tua puta mula jadi nabulun mula ni haba tahun ni. Alamar ni kok dohami pada nami. Dia kasahalan ini tua nami, opung nami, bapa nami. Sudi na sahalan ni solok nami akan berjului. Asang giat manupak sahalan ni akan ang berjului tuhami akan binoparna. Totong diring-iring diramoti hami. Alulun daw majo tu sahala ni aka natutuan nami naong parjuloy. Gabe hora samang Mau gabi. lihat di pada nami didok nama 2 tangan doin na botohon ujung namai jari-jari hami hasuhuton dison naik manortor ma asa jumulo hami marsatabi tomat taraja inatta soribada nalia nalolo alu hodamang majo tomat taraja inatta soribada nalia nalolo. Mau Gabi, natin di pati nami ope neng ulon nami ma bukon nami panortoron songop pasangapon na tutuan nami naong saur matuon didok nama 2 asa marmula doin na gabi marmula parhorasan asa
Gabi dihami akka persauliani do akka parhorasoni baidamang mazo godang mulai. Maulate di padenami tidak oputa na marjolo asa syajur na mula-mula syajur mula topa nunga di beko godang mula-mula laus kudo todang ma tu godang soba. Ope baba nang mga liat mahahita asa uluhon aka yan akomon na laho mga liat. Baima dos maroha buama kanong matua. Mauliate di badde nami. Gabi di beko godang sobay. Asa liat dihami panggabian liat dihami aka parhorasan asa uliat tami jo on bakeni natutuan nami on. Baik damang ma godang liati. Jadi kami masalah oras di hamuna baba nami jangan puna pasugit song kataku si parjuluido na mamulahod doaw alay molo ka na marsisiuhani manang buhabe baba idok na madua martapuin na bulong marbona sakalan marnata dusuhuk na punaugasan asa homa mga turhon na marsisiuhon
tu bona asuhuton mata pulung mar bona sakala do udut ma baba. Jadi kami majalah orang semula songon itu ape ngasadaro hamuna mau lihat mak. Audo ko na kaning martapuk bulung marbona sakalan niku memang mulu halang asuhuton bulun halahot do. Alai hamu pa di su na manang buhabe dokon cerita anak. Alai ngasadaro hadisi ba gabe ma jalah horas asope di hamuna boru bere ibebere nami. Atuk bahan yang adong donong muna tuna tua munaon salu nak molo si matua manang pe tulang manang pe na tulang ba na tua doi terlu mobi tu aka hula munon pasatai mapertikan tua muna boru bere terus ruang muna. Jadi mula temak di hamu tulang nami saluhut na. Di bagasan tikyon, di bagasan habuk neroha hita, nang hame peto, sian buru bere ibe bere muna, tong dodohot tami madok marabut neroha. Alai akatulangan kau pun asa songon napirnya tahak na mekekeleng muna dinalaho ro manang neng bano bahamuna doh madok hata selamat jalan nami tunat tulang namion narohan ko nyana katulang akau pun molope sadado tohodo akatulangan kau pun sisada suhu dohamu Jalasa kabona hubuto hami dotak kasi. Alay jumulu mazonya tula. Pohol hamujo yanak muna. Doho dia kaboru muna. Doho hela muna. Baru peno nasaro hami. Siapa rekeleng muna. Songon lau maniuk kamu manang manau bahamu. Dak tulang nami songon ini tulang sawati masukan. Jadi gabe bejala horas bere. Nauli doi. Alay molo hami do aka tulang morsa do hami. Dan pulih kau dok pulih iban. Nang nomor pulih disuhut tamu disur. Ada abah kumonongan nomor dingor. Nomor pulih disuhut. Itu dah bah. Jadi nakingan nang itu tortor nami. Ada sisa ada lihat doh kami. Sisa ada pamitan. Nata bena bapak nasa ada pamitan doh kami. Naung tortor nami do tortor na itu dah bamang. Itu nang saya doh kami. Bola tema di naung dos rohata sone. Jadi kita pe boru bere ibe bere boha. Laos tortor di ulah teh nama tortor ta manang benot ta do sobat ta do ulah ta. Oh lo manang Aduh surat tasawani. tung na ulah tangan marsoba toro ulah nomu aido na kaning hataku tu babakku na sabuna pasugit. Terbita magudang ne asa torhujo hamin na kana mardungat tu. Bahan mak pita magudang ne. Maula tema. Jadi ada orang soroh kami akar aja nami. Adok kata ni tua nama dokter dan sudah pulungin anak sasakok jadi badia. Dan sudah roh raja ni boru marsobat tu hula. Bola peraja nami mahulat tangan marsobat nok kamera marudo. Gabe. Ada orang sahu pitahane godang nami. Natulang na burju. Selamat jalan mariho. Selamat tinggal marihami. Makorasi masahalan tu kami saluhut na kabaragel lengomu. Pasahabat nami saluhut na. Tuak kadopung. Oma. Tulang saluhut nama. Sadahata kita tege. Amang par musik. Gabe amang gabe. Ala naung marnini mardono, ala naung sarumatu ado. Natulang namion. Totu naburjudo marmeme. Amang asa hoso pahami rasanya kahula-hula namion. Bana mang sita lasar ya mang. Sita lasar.
Jadi songoni ma baba nasiap pun apa so kita satu makas hatai tu pergeling otak. Babai majo hatam saudi tu pergeling otak. Jadi gabe majalah horas mola tema dihamu salukna di boru nami di boto nami di bere di bebere nami di partikiasa darion di parmoding ni imana tulang munong di namarpungu hita di ingananon di naroma tutuhamu masoba tuhami salhuna raja ni hula-hulamu di pasang apamu dohami mahite ring situ suara tada matong kamang boru na boru berehasian anak ni raja pahapun namora nama lo masari jala nama lo maroha hamu tadi damai di pepehan munasa darion di naroha mu pasang apok kami saluna di rajani hula-hulamu atau nganggia masalhut akan ang pinasaha munay si tabay itu amade hamuna si gabinan hula si silur na pinahan terlumubi ma diaka ahipason matutu. dinang roto tu hamu marsoba tu hami akan baru bere hasian nyani narohanami neng rodo hami mamahol hamu saluhuna alela samarohamuna molo pet inganan nami hami manortor nang roma hami marsoba todo pamu Gabe raja nami gabe. jadi songonima amang parmusik nami neng hupohol hami ma diaka amang naboro nami iboto nami bere ibe bere nami dison pai mana uli naring kani
kamang buru na buru molo hasahatanian non sarapak mangido mahita tulo tatonggoma tulo tagora dita na mga maranggi. Jadi hamu be buru nami hela asa buat tamu ya persiapanmu idia si obarna nalao manomunomu aka hula-hula muna. Jadi songonima dihamuna dihita na mga maranggi sa paparan no puta o puto pinur do dihita na mga maranggi sa paparan no puta si Raja Barna asa baik kamu panggorota. Unang anon sila lagi-lagi yang mutabagiling anon eh. Jadi songonima dihita siya paparan no puta si Raja Nayabaton asa tong madehita di son marnatapak Dia baru bere nang ibebere tarlumobi ma dihita siya paparan no puta tua binur boru bere nang ibebere asa tong madihita di sos saluna asa tapasahat songon Bangurupiota tubona hasuhudon. Songonima panggora dihita siya paparan no puta si Raja Nayabaton tarlumobi dihita siya paparan no puta tua binur. Maulate ma, Ngara debe amo kababa. dunga baba. Jadi dia muna panten nami. Asa huto-muto muhami diharoroni dongat tubuh nami siapa para neopui. Opo tua binur si malango saing si marmata nadiak do siapa para neopui. Si Raja Parna na adong di hutaun suang songoni boru bere ibe bere. Baik damang ma musik panomunomoni. Jadi gabe makalah horas melihat mari Tuhan, maulate manang dihita saluna. Tarlumubi ma dihamu bona hasuhudon di partikenon. Dison rodo hami pada potok kamu sita namar dongat tubuh namar hamaraki siap poparan yo putei si Raja Nayabaton. Tarlumubi ma siap poparan yo putana buluni tua binur si malango saing si marmata nadiak nama dokot tuhamu bona hasudon sisa adalah niroha dohita jala tarlumobi ma sisa ada do niroha alani di bo hamu bona hasudon dohonon nami hamisian haha anggimuna madokot tuhamu sadaro hamuna dinalau paborhaton na tua-tua ton asa tarida di haulion ni ulaota haulion ni keluarga molo sadaro hamuna di panading ni na tua-tua ton las uduk tusi adong soti sehadia na ibapung hami songon gatini ilu manete nami manang na songon dalan nami mangurupi hamu bona hasuhuton unang pola idahamu siang godangna alai idahamuma sia dos niroha dihita sian oputai dang nagabi holak kamu manauton alai dohami roma ngurupi kamu oti sesuadia na boy terpasahan tami las marohani badan las manang rohani tondimuna asa dohonon nami songon hatan ini batua asa titim mana nito pahodong laus ni rumah oti sesuadia na boy terpasahan tami Tuhan taribatama manggoki hokma dihita pasu pasuna Matutu. songoni mahata na boy
tarpasahat siak kami haha angkimuna sigok goti mahami. Jadi terudut damang mah anope wapu hami. Terudut mah selanjutnya. Jadi sohoni mapade nami di nalau pasahaton nami silua nami baik mana hobartusi. Di berena ami buruna ami sa ito radokya ni sa terus tadok. Olo. Dangarong tadok. Olo, ibi tahu. Alay usaha kamu tadok dah. Usaha kamu tadok to kena. Jadi gawe majalah horas. Isapyak ko sa. Apa ni bagas? Oh. Jadi buha apa rasi duli? Aka mang ina. Jadi sohoni mak bawa olorong depi hata tambah siak kita. Mak sisa dah hata kami dah oloras mak. Nunga asa dabe hadamuna. Nunga kasih ada orang. Jadi gabe masalah horas maliate mari Tuhan. Mau lihat mak nang dihamuna haha anggi nami di bertubuh haha anggi di per hanggion ning mak jadi di dasmi rohamunai manang pe di pangurupu munai di hami hasuto di bagasat tikion ima na paujukon na tutuat taon ba songoni dok munana kaningan nunga tong lasier rohanami dihami hasuto bolon tuksongon dia be na binasa munai dabok masong ni no puta na parjolo sa sigada duai urak ni podok-podong na sagada gabe duai pakyon nami tujulon na ron na dua gabe sa pulonom tong donon nami mau lihat itu hamuna dia kada poda hata soso do tangyang munai siang dia matutui abing dia biangan nami jujung mai di sima jujung nami jalabui hulau kamu noni tu juluan narion asagabi poda na mangulu di kemudian ni na tua namion sika ni na pinasa nami na pinasa na itu hami bona asuton hami pe matayang no tu mata nomor 2 di bata asang giat hamuna haha nami di bertubuh di dapat itu hatta di hamuna kasih roa mariti hai pasok kajang ni umur tiuri pasarian tu juluan narion tuk songoni pe hata pangapun nami dia muna hanggi nami boru bere lasma rohani badamu ulima nang rohani todimu asa dabok ma song neoputan na barjulu asa bagot dututu namar halto dulu may namar rubian horas mami asuhuton nama calo tugadana ma dihamuna dongat tubuh nami boru bere na pasahaton songoni ma pangapun nami jadi udutima amang molo naik pe masih salama kita amang maminta musikna
Jadi songoni mariamu pada nami. Dinalau marsi salamak kami dok bona hasudon. Baik mana partusi. Jadi songoni mak dihamuna tutur hula-hula nami. Terlumumi tulang nami pasaribu. Hula-hula nami pasaribu tulang nami. Habiahan sinaga. Mangidu mangelet jo kami tulang na burju. Ala adong usi-usi ni pariban nami na kaningan. Ala parhutan na daw kami. Upaki kami jo satokin partikianon. Unang adong nama doa katulang. Ila kay Pak na Budi, Pak na Zulu. Nomor pangidua-dua sida, ima pariban nami boru muna, boru pasaribu, pariban ni dainangon. Marpangidua kami satokin, raja nami. Ito malay, ba, marubuhi, sikap mabik kamu. Oh lo, jadi songonima, dia muna pariban nami. Nasopola hugorau kami, nakaning, nabudari pe, unga adong laporanmu. Adong do kesiapanmu, asa ulan sutok kami. Tu hula-hula nami. Pariban nami, unga, asadaro hamu, sinakingan namay, gabi jala roras, nung asadabe rohana sida raja nami. Jadi ope partikianon, upasatay ma tuhamuna, ulang nami pasaribu, sibay sabuk ni dainangon. Ope dihamuna borui mangarade hamuna. Mano Jadi hula-hula ta. maulihat di ngomong boru nami ya, ada nang pesat tamu tuh tiki. Jadi ope dihita marka pasaribu. Dihita marka pasaribu dua rombongan. Molong sorok ke pinok persiraza borbor dan di pinok perinai marata naruson boru bere-bere. Asa Jontong meta tahu di dokta. Jadi sorry mah dia akan dulu lami. Anak ibu sudan naruh dua si penota bagi bulu perjulu pehami dosa berhata teh. Alana abak kudu kami akan. Saya ada kami. Jadi boleh tiba di tas salutna. Abang borong gara de behami. Enggak. Jadi dia muna pada nami. Asa utong muhami dia roroni tulang nami. Manak pe hula-hula nami pasaribu. Baik damang musik na obartusi.
mak tulang. Horas jala gabi ma dihamong baru nami markas mata. Gabi tulang. Dison rodo hami tulang muna manang nahula-hula ni iwotokon semarga pasaribu rapdo robongan na. Marusok songni pihak kang baru na basa tora sopi hami jakatulang mo dison las parabadamu las ma nang rotodim. Gabi tulang gabi. Ang baru na basa takatunak karik kami do akenata. Horas lekko, horas. Non lupa like, subscribe, lekko. Las ihujak kanan terak ke borasir. Asal apa kau kerja kerana tua. Asal firma baki bor-bor pencalongan. Firma terus musalun nak dapat di kota nami atau maton. Lucu-lucu matong dia muda kepangawan. Matutu. Nomor 2 mutusia kang baru dia sendiri nami. Tok-tok do kubuk kami patari dahon las rohan nami. Jalan sesuai tok kabar totta. Ada kubuk kami ulus herbang pangang ulus panggabi. Sudah pinoper ni ibu nami naksor betul gudang na lebih kurang 12 di ruang nami tersono ma parpek na mula kurang masih Gabi tulang. kamurda tulu ma tubuli ibu nami on Iya. risma jadi Soka bawa tulu boru jadi onom risma lakon onom sarabe nabang ihutu si muse sara ma tupapu sana sara ma tupapu sa boru Mak Tania. sara ma tupapu pagwaran. Jadi itu, jadi sia Shopping. saya Parmalaja. saya tu lena bina hesar mata na Marangi Parsagoman. Saya mau saya tu dari Botokon. Sini kang. Manang naboruni ka nomor kaberekon, nomor tinuhon. Saya mau saya tu Sini kau. paduturi manang nama ulon ni non di Botokon. Mula dong akan hurang kemaru. Takas do atau kamu. Ano ko para di kami? Sini. Ya, do suruh amu na nama Marangi. Saya na baru nak. Oh loh, do suruh amu nak. Oke. Dia roh masuk itu. Ya. Jadi songonom mana kerajaan nami. Tulang pesaribu. Gabi. Mulu hami berani lo mangido tuhamuna. Nyan bahama benon imaron nasi ninda tuan. Sima tuani apal akangon ala diso dari naroh mulu buin raja nami serenai. Adong do tulang. Boy. Arong amor. Roba, Roinong. Jadi perjulu matong berenami. Olo, Bawa bereboru. Iya, adia naki olo, adia. Roho so. Terbagi abulo sih. Bagi sudah sih. Masuk ni tulang na onomi do parjolo. Molodangin na rohanami sa tursipul. Boy do batu duha ami. Itur saya mission. Mangradi hamu tulang. Maksud tu. Roto sol hutugu hami berenami. Oh, masuk nami yan, itur saya lima nugu. Itur rizulu hiyamma mo sada-sadain na rohanami sa uguray hami ng liluan non. Maksud tu baju salak. Oh, Ini. jika bisa salah ano mga lang kita tulang. Laksu baru dulu. Oh, okay. Laksu ko maridi. Okay, mana? Nyon do siya kangan. O do siya kangan upang upang-upang-guari. Nyon. Ngarade kita. Ganyan. Niya duan. Onom masuk perjolo, onom. Onom. Nyom mana onomi tulang. Nyon. Pacaw no. Nyom mana onomi. Nga mga radi tulang. Onom masuk perjolo. Unga tulang. Mga tulang. Ngapa ha? Ngarade si. Onom. Nga radi hami tulang. Ngarade onom. Oh, Pak Debeo. Ay bata-bata gua walay mo lihat tu. Jujolo hamu neng mangulosi, jujolo. Isi neng mangulosi son. Jadi malah bang bro.
Amak parusik kami. Anak pasatun lu suami tu berenami on. Berekai perjulukan. Om masih kangen. Om masih nomor 2. Udah siap kangen. Oh. Mama tulang. So, Mama water. nah parusik kami. Masih kok petulang, udah tulang. Jadi sahabat manusia. Beda. Ono mudo parjolo. Oh no, ido. Ono. Sahabat manusia tu pahopu si anak. Ni apa si anak tulang? Pahopu si anak. Oh, Cara manusia tu pahopu si boru. Ni tulang. Cara tu pahopu pangguaran. Onga be tulang lau sido pangguara tulang. Alai mo lorani de pero hamuna. Tarsongonot tulang. Oma ni dok ni nama tua tokain na pariga riga bulung ni tolong. Si tokado pariga riga si sinalungun pariga riga sinangolon. Odo siya kangan nami lau sodo pahopu pangguaran raja nami. Maju ho. Oh gabe horas. Pangguaran cara. Tolu. Gawe udut tulang. Tolu. Abang permisi kami. Pasal ulu sebab itu kapal hopuram yo. Beda bang ma nau parsusi. Jadi tahu itu masih yang baru. Sarama tulai nami nomor 3 kehormatan hinan. Sarama tu botona persagoman. Sarama tulai nami nomor 3 kehormatan hinan. Atur bapa. Minak tawa tu botona. Atur bapa. Oke. Perjolo makang itu baru inong. Iya. Masuk itu. Oke. Iya. Baru Abang permisi kami. Hoi Pasal nong pasal ikuti. tabi ulus tu kada purnami. Baca nomor partisipasi.
Sidik gabe majalah horas. Ate Tulang buhat tuh kadang dope. Ada susu pasaha. Nari bakasar rakon. Darang pasyak kamu be. agok beraja nami. Jadi mau lihat